Mbuo aengx daaih hoqc diuh yiem naaiv 140. Naaiv yie mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo gorngv baaux daaih, mbuo zoux baac leiz-baaix nor mbuo baaux daaih orn hnyouv, orn mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv. Naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh goux mbuo oc. Naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh goux mbuo. Naaiv gorngv da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv Tin-Hungh dongh goux yie, yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanh qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Aengx faaux naaiv, Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec yiem maaih miev nyiemz haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndoqv hlen. Ziouv mbenc ziangx laangh ziqc bun yie. Da'faam, Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingv daaih. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Da'feix, haaix zanc jiex taux daic wuov norm horngz, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yiem biaav-mbiaac ndaangh-ngau orn yie nyei hnyouv, njoux yie, korv-lienh nzie jienv yie. Da'hmz, Njoux Ziouv tengx yie mbenc nyanc hopv lai hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie nyei, yie m'nqorngv. Naaiv se mv nor se oc, m'nqorngv. Ziouv nyei en yaac buangv nzengc yienv. Da'luoqc, yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nzie jienv yie mingh za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hnangv nor oc. Dangh yie aengx fiev jienv baaux jienv an jienv oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Naaiv deix buo diuh mbuo hoqc daaih baaux ceng Ziouv zoux leiz-baaix yaac duqv nyei oc. Liuz aeqv, a'jang wuov deix wuov baaux ndaangc deix, mv diuh naaiv baaux nqa'haav deix yaac duqv orn mbuo nyei hnyouv oc. Mv diuh naaiv hnangv nor oc. Da'yietv yie aengx fiev borqv jienv wuov douc mingh. Ih zanc mbuo aengx daaih baaux 140 wuov diuh nzungh ndaauv. Jang yie doqc jiex daaih oc, mv hiuv mbuo aengx baaux borqv jienv mingh. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maaih haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanh qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Da'nyeic, Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec yiem maaih miev nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndoqv hlen, Ziouv mbenc ziangx laangh ziqc bun yie. Da'faam, Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Da'feix, haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngz, maiv gaamv nziex Tin-Hungh caux yiem. Biaav mbiauh ndaangc ngauv orn yie nyei hnyouv, njoux yie korv-lienh nziex jienv yie. Da'hmz, Njoux Ziouv tengx yie mbenc nyanc hopv laih hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yienc. Da'luoqc, yietc liuz zoux longc hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem.